Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage. Un Männer, wie hot's denn eich gfalle uf Malle? Ich schaff emol widder hie. Awwer ohne mich. Willi, was is denn mit dir los? Oh, die Insel kannscht doch in de Pei frage. Willi, des versteh ich net. Du warsch doch de King uf Malle. Du hosch dreimol des Wettsaufe am Ballermann gewunne. Awwer gut gemacht. Bravo, echt klasse. Un im Megapark warsch Zwetter beim Stringtanga-Wettbewerb. Willi, du bisch echt de King. Saugut, ja, echt saugut. Un des als einzigschter Mann unner 45 Fraue. Es ging doch beim Esse schun los un hot beim Trinke ufgehert. Awwer es hot doch alles gewwe im Hotel. Awwer kee Dornfelder. Uf der Scheißinsel gab's net e Flasch. Wann häscht denn Dornfelder trinke wolle? Du warsch schun vun morgens bis owends beim Ämer saufe. Un vum Esse will ich gar net erscht afange. Awwer gab's doch alles. Was hot dann gfehlt? Zum Beispiel Hatzpeffer. Was? Hatzpeffer? So is es. Ah, Willi, du Rindvieh, du warsch uf Malle un net im Pälzerwald. Do gab's vun Hummer iwwer Languschte, vun Paella bis hi zu Tausende vun Tapas, awwer wirklich alles. Awwer ewe kee Hatzpeffer. Der is so stur wie en Panzer. Des kannscht awwer laut sage. Der is so stur wie en Panzer. Un was ich uf de Dod net ausstehe kann, is der Nepp. Was meensch denn demit? Traudel, bring mer bitte mol e Flasch Cognac un e Flasch Cola. Ich zeig eich emol, wie de dappische Barkeeper eigschenkt hot. Jetzt bin ich awwer gspannt, Herr. Danke, Traudel. So, do is es Glas, jetzt guck emol. So viel Cognac hot er eigschenkt. Der Pappsack, der marokkanische. Un mit so viel Cola hot er ufgfillt. Des is awwer wirklich arg dünn, ne? Also häscht jo eher vum viele Brunze gehe e Zerrung ins Bää kriegt, als dass besoffe worre wärsch. Ja, do geb ich der recht, Willi, des darf net sei. Wann in dem Verhältnis bei uns in de Palz so en Schorle eigschenkt bekämscht, kenntscht noch 10 Schoppe noch Auto fahre. Paul, geb mol die Cognacflasch her. Ich hab mich jetzt so ufgeregt. Mach grad Schoppeglas voll, ich trink mit. Ja, ich ach, awwer lass Cola weg. Erwin, hör uf. Oh, jetzt kippt er sich en halwe Schoppe Cognac in de Hals, her. Ja, do dagege misse mer uns wehre. So geht's net. Net mit uns. Mit uns schun gar net. Un wo mer sich genau iwwerlegt, de Willi hot so urecht gar net. Was meensch du mit, Erwin? Ah, so e Insel wie Mallorca mit awwer Millione Touriste im Johr. Ah, die missten doch Hatzpeffer uf ihrer Kart stehe hawwe. Ja, so is es. Jawohl. Deshalb fahre mer's nächscht Johr widder uf die Hornisgrundwies zum Zelte. Un in de Wertschaft am Weiher gibt's jeden Montag Hatzpeffer. Un Dornfelder bis zum Abwinke. Sahne. Drei Schöss Köstfutter. Schreibt die Häusche Schorle. Drei Schöss Köstfutter. Awwer drei Schorle, zwee Köste ohne Bluna. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage.